Omochakano ikomi nemo. Abanto b'ense engima nigo barenge nomonwa oyomo, na enkwana eyemo. Ekaba abanto bakaimoka kogenda orogendo gochia ensemo ya moocha, bakanyora ense omweya ase ense ya Shinari, bagachaka komenya aroro. Barabwo bagatebania, Inchuo, tokore amatabori na toyasambe nomorero. Igo bakanyora amatabori ribaga ri'amagena, na esike gete ase okoyabwaterania. Erio bagateba, Inchuo tweagachere omochie na omorobiri, na obotambe bwaye Goika erioba igoro twekorere erieta rinene, titobaisa gocha goserebanigwa ase ense yonsi. Erio Omonene agaika gocha inse arore omochie na omorobiri oyio mwanyabanto baagachire. Omonene agateba, Rora, abanto aba negesaku ekemo, na bagokwana omonwa oyomo bonsi. Na aya naro bachakire gokora, na nyuma y'ayio tibagosinywa gento kende gionsi bararengererie gokora. Gete togende toike ase bare, tobatantanie omonwa obo, tibaigwana ase chinkwana barabwo ase barabwo ase chinkwana chiabo. Ase igo Omonene akabaserebania korwa abwo, besiarere ase ense yonsi, bayemenye. Bagatiga koagacha omochie oria, ase ayio okarokwa Babeli, ekiagera Omonene atantanetie omonwa bw'abanto b'ense yonsi. Na korwa agwo Omonene akabaserebania, bagenda ense yonsi banyemenye. Oyo noro omoroberio bw'ororeria rwa Shemu. Ekero Shemu abeire nemiaka rigana erimo, akaibora Arifakisadi. Ekaba emiaka ebere nyuma y'etoigo eria. Nyuma y'okoiborwa kwa Arifakisadi, Shemu nigo amenyete emiaka amagana atano, akaibora abana abamura na abaiseke. Ekero Arifakisadi abeire nemiaka emerongo etato, na etano, akaibora Sela. Nyuma y'okoiborwa gwa Sela, Arifakisadi nigo amenyete emiaka amagana ane, na etato, akaibora abana abamura na abaiseke. Ekero Sela abeire nemiaka emerongo etato, akaibora Eberi. Nyuma y'okoiborwa kwa Eberi, Sela nigo amenyete emiaka amagana ane, na etato, akaibora abana abamura na abaiseke. Ekero Eberi abeire nemiaka emerongo etato, na ene, akaibora Pelegi. Nyuma y'okoiborwa kwa Pelegi, Eberi nigo amenyete emiaka amagana ane, na merongo etato, akaibora abana abamura na abaiseke. Ekero Pelegi abeire nemiaka emerongo etato, akaibora Riu. Nyuma y'okoiborwa kwa Riu, Pelegi nigo amenyete emiaka amagana abere na kianda, akaibora abana abamura na abaiseke. Ekero Riu abeire nemiaka emerongo etato na ebere, akaibora Serugi. Nyuma y'okoiborwa gwa Serugi, Riu nigo amenyete emiaka amagana abere, na etano na ebere, akaibora abana abamura na abaiseke. Ekero Serugi abeire nemiaka emerongo etato, akaibora Nahori. Nyuma y'okoiborwa kwa Nahori, Serugi nigo amenyete emiaka amagana abere, akaibora abana abamura na abaiseke. Ekero Nahori abeire nemiaka emerongo ebere na kianda, akaibora Tera. Nyuma y'okoiborwa gwa Tera, Nahori nigo amenyete emiaka rigana erimo na ikomi na kianda, akaibora abana abamura na abaiseke. Ekero Tera abeire nemiaka emerongo etano na ebere, akaibora Abramu, na Nahori, na Harani. Oyo noro omoroberio bw'ororeria rwa Tera. Tera akaibora Abramu, na Nahori, na Harani. Harani akaibora Loti. Harani agatanga gokwa, agatiga Tera, ise moyo, ise moyo are, ase ense eria aiboreretwe ase Ur y'Abakaldayo. Abramu na Nahori bakanyuoma abakungu. Moka Abramu nigo arenge korokwa Sarai, na moka Nahori Milika, omwana omosubati o Harani. Oyio nere ise Milika na Isaka na Isika. Korende Sarai nigo arenge omogomba, tabwate mwana. Tera akaira Abramu omwana oye, na Loti omochokoro oye, omwana o Harani, amo na Sarai mokamomura oye Abramu, bakagenda komo gochia Ur y'Abakaldayo, bakagenda goika ense ya Kanani. Korende ekero baigete omochie o Harani, bakamenya aroro. Tera nigo akoorete emiaka 205, erio agakwera aaria Harani.